Kapau ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni ke share ʻetau channel, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u lea ʻi he ʻaho ni ki he fakakaukau ko eni, ko e ʻOtua ko ē ʻoku tauhi ki ai e ngaahi siasi ʻoku tali ai e fakasōtoma, ko e ʻOtua ʻaitoli ia. Ko e ʻOtua ʻaitoli, pea ʻoku tatau ia ki he ngaahi siasi kotoa pē ʻoku nau fai ha ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ko e ngaahi meʻa ʻoku fai ʻi he Tohi Tapu. Kau ai pē fakasōtoma, kau ai malanga pe ko e faifekau e kakai fefine. Ko e ngaahi siasi tauhi ʻaitoli ia, ka ʻoku ou fakaʻamu ke fakamamafa heni ki he ngaahi siasi ʻoku tali ai e fakasōtoma. Pea ko e ʻuhinga eni ʻe kāinga, ʻoku ou lea maʻu pē kiate kimoutolu ʻoku mou kei pīkitai ki he ngaahi siasi ko ia, ʻoku mou nofo ai, te mou mate mo kinautolu he ko e ʻotua ʻaitoli, ʻoku ʻikai ko e ʻotua kehe ia, ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ia ʻo e Tohi Tapu. Mou sio, fanongo he ngaahi ʻuhinga ʻe nima ko eni. Ko e ʻuluaki, ko e ʻOtua ko ē ʻo e ngaahi siasi ʻoku tali ai e fakasōtoma, ʻoku ne tali e fakasōtoma. Ko e ʻOtua ʻo e Tohi Tapu, talamai ʻe ia ko e fakasōtoma, meʻa fakalielia ia. Levitiko vahe 20 veesi 13, pea ka mohe ha tangata mo ha tangata, ʻo hangē ko ʻene mohe mo e fefine, kuo na fakatou fai fakalielia, pea te na mate tāmateʻi ʻi hona tumuʻaki hona toto. Mou sio ki he fakalilifu e meʻa ʻoku tautea, ʻoku tautea mate he ʻOtua e meʻa ko eni. Ka mou ʻilo ko e angahala kotoa pē ʻoku tautea mate. Fakakaukau ki he meʻa ko ē naʻe tala ʻi ʻĪteni, ko e ʻaho te mo kai ai mei he ʻakau ko eni te mo mate. Tautea mate e angahala kotoa pē. ʻO kau ai e fakasōtoma, koeʻuhi ke ʻilo, ko e ʻOtua ia ʻo e Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ke ne tali ʻe ia e fakasōtoma. Ko e ʻOtua ko ē ʻo e ngaahi siasi ʻoku mou tali ai e fakasōtoma, mahino pē kiate kimoutolu ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ia ʻo e Tohi Tapu, ko e ʻOtua pē naʻe faʻu pē ʻi he loto mo e ʻatamai ʻo kimoutolu e kau faifekau, mo kimoutolu e kakai ko ē ʻoku nofo ai. Ko hono ua, ko e ʻOtua ko ē ʻo e ngaahi siasi ʻoku tali ai e fakasōtoma, ko e ʻOtua ia ʻoku ʻikai ke manako ia ki he māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai manako e māʻoniʻoni. Fanongo ki he ʻOtua ko ē kitautolu ko eni he Tohi Tapu, talamai ʻe Levitiko vahe 19 kiate kitautolu, pea te mou māʻoniʻoni, he ʻoku ou māʻoniʻoni, ʻa au Sihova ko homou ʻOtua. ʻIo, moʻoni pē ʻoku ʻi ai ʻene ʻofa ki he angahala, ka ko e ʻuhinga ʻene ʻofa ki he angahala, ke ngaohi e angahala ke māʻoniʻoni. Ko e ʻuhinga ʻene tuʻutuʻuni he kuonga Fuakava Motuʻa e ngaahi tapu, ngaahi feilaulau, ʻoku ʻikai ke lava ʻe he ʻOtua māʻoniʻoni ia ke feohi pē mo e angahala. Kuo pau ke fakamaʻa, fakamāʻoniʻoni e angahala, koeʻuhi ka haʻu ki hono ʻao ke lava ʻo feohi mo e ʻOtua māʻoniʻoni ko eni. ʻA ia, ko e ʻOtua ʻo e Tohi Tapu, ko e ʻOtua manako he māʻoniʻoni. Ko e ʻOtua ʻo e ngaahi siasi fakasōtoma, ʻoku ʻikai manako ia ki he māʻoniʻoni. Ko hono tolu, ko e ʻOtua ko ē ʻo e ngaahi siasi ʻoku tali ai e fakasōtoma, ʻoku ne tuku taʻetautea ʻe ia ʻa e halaia. Fanongo, ko e huafa eni ʻo Sihova ko ē naʻe fakahā kia ʻIsileli, ʻoku moʻoni ʻaupito pē ko e ʻOtua ʻoku mohu meesi. ʻEkisoto vahe 34, ko e veesi 6 mo e 7, naʻa ne fakahā ai ʻe he ʻOtua hono ngaahi lelei mo hono lāngilangi kia Mōsese. Pea ne hāʻele mai ʻo tuʻu ʻi hono ʻao, pea ne folofola, ko Sihova, ʻa Sihova, ʻOtua ʻaloʻofa mo angalelei, tuai ke houhau, pea fonu ʻi he kelesi mo e moʻoni. ʻOku taʻofi meesi maʻa e ngaahi toko afe, ʻoku ne fakamolemole ʻa e kovi mo e talangataʻa mo e angahala, fanongo. Ka ʻe ʻikai ʻaupito te ne fakaʻatā ʻa e halaia. ʻOku ne ʻeke ʻa e kovi ʻa e mātuʻa ki he fānau, mo e makapuna, ʻo aʻu ki he tolu mo e fā ʻi toʻu tangata. Mahino ʻaupito pē ko e ʻOtua ʻo e Tohi Tapu, ko e ʻOtua ʻoku fai meesi, tuai ke houhau, ʻoku fai houhau, ka ʻoku tuai ke houhau. Ko e ngaahi loi ʻoku tala holo ʻe he ngaahi ʻotua, ʻe he ngaahi siasi ko eni, taʻe fakasōtoma, tokua ʻoku ʻikai ke toe fai fakamaau ʻe he ʻOtua, ʻoku tuai ke houhau, ka ʻoku ne fai houhau. Ka mou sio ki he meʻa mahuʻinga heni, ʻoku ne ʻeke ʻa e kovi. ʻOku ʻikai ke ne tuku taʻetautea e halaia. Ko e fakasōtoma he ʻikai tuku taʻetautea, ʻoku tau taʻeʻofa ki he kau fakasōtoma, ʻa ia ʻoku tau talaange ʻoku sai pē ʻenau tōʻonga moʻui fakasōtoma kinautolu, tokua ko e meʻa fakaenatula. ʻIkai ke tui ko e meʻa fakaenatula, kāinga. Ko e meʻa pē naʻe faʻu ʻe tautolu hotau ʻatamai ʻo tau pehē tokua ko e meʻa fakaenatula. Naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua e tangata mo e fefine ʻi he kamataʻanga. ʻA ia, ko e ʻOtua ko ē ʻo e ngaahi siasi fakasōtoma, ko e ʻOtua ia ʻoku ʻikai ke ne tautea ʻe ia ʻa e halaia. Ne tuku pē ʻe ia ʻo taʻetautea e halaia ʻa e kau fakasōtoma. Ko e ʻOtua Tohi Tapu, kuo pau ke ne tautea ʻe ia ʻa e kau halaia, ʻa koe mo au, mo e kau fakasōtoma. Ko hono fā, ko e ʻOtua ko ē ʻoku tui ki ai e ngaahi siasi fakasōtoma, ʻa ia ʻoku tali fakasōtoma. Ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ne tala ʻe ia ki he angahala ke fakatomala. ʻOku ʻikai ke ne tala ki he fakasōtoma ko e angahala ia ke fakatomala. Ko eni mo e kiʻi kakai ia ʻi kau mataotao tokua he Tohi Tapu, nau haʻu nautolu ʻo talamai tokua ko e hanga ʻo fakalielia mei he angahala. Meʻa mei fē e foʻi fakapoto ko ia? ke mou haʻu ʻo talamai ko e kehekehe, ko e fakalielia, ko e angahala. Ko e ʻuhinga ʻene fakalielia he ʻoku angahala e meʻa ko ia. Ko e ʻuhinga ʻoku tau pehē ai, ko e fakasōtoma ʻoku fakalielia pea ko e angahala ia. Mahuʻinga ʻaupito ke tau tafoki mei ai. He ko e meʻa ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo malangaʻi. Talu e Fuakava Motuʻa mo ʻene fekau e kau palōfita ki hono kakai, mou fakatomala, mou tafoki, mou manatuʻi e kovinānite, mou tauhi e ngaahi kovinānite, manatuʻi e ngaahi fekau, tauhi e ngaahi fekau. Ko e uki ia ʻo e ʻOtua e Fuakava Motuʻa. Haʻu kia Sīsū, kamata pē ngāue ʻa Sīsū, Maʻake vahe 1 veesi 15, mou fakatomala, kuo ofi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mou fakatomala, tui ki he kosipeli. Fakaʻosi e ngāue ʻa Sīsū, Luke vahe 24, ne fekau atu ʻene kau ako ki māmani, mou ō ʻo malangaʻaki ʻa e fakatomala ki he fakamolemole angahala, kamata mei Selusalema ki māmani kātoa. Sio, ko e ʻOtua ē ko ʻo Sīsū ko ē ʻoku lotu ki ai e ngaahi siasi tali e fakasōtoma. ʻOku ʻikai ke ne toe malangaʻi e fakatomala ki he kau angahala ʻo kau ai e kau fakasōtoma. ʻA ia, meʻapango. Sio e kau faifekau ko ena moutolu e Siasi Metotisi ʻAmelika mo Hauaiʻi, mou foki ki he inuinu, mo mou mali, mo mou fānau. Ko e lea, mou fakatomala. Mou foki mai ki he ʻEiki, ʻoua te mou hanga ʻo takihēʻi e kakai. Mou sio ki ai, ko e ko mou fakaava ko ē ke tali e fakasōtoma, ʻe tali e feʻauaki, ʻe tali e konā, ʻe tali e ngaahi angahala fakalusa kotoa pē ʻi he siasi. Ko e ʻOtua ʻaitoli ia ʻoku mou tauhi ki ai ʻi he ngaahi siasi ko ena ʻoku tali ai e fakasōtoma. Ko hono ʻosi, ʻoku lahi pē ngaahi meʻa ka ʻoku ou sio ki he fakaʻosi ʻaki pē. Ko e ʻOtua ko ē ʻoku tui ki ai e kau fakasōtoma, ʻa e ngaahi siasi kau fakasōtoma. Ko e ʻOtua ia ʻoku fakamamafaʻi ʻene ʻofa ʻaʻana ki he tangata. Ka ʻoku ʻikai ke ʻofa ia ki he ʻOtua. ʻA ia ʻoku ne fakamamafaʻi e ʻofa ki he tangata. Talamai ke tau ʻofa pē ki he kau fakasōtoma. Ka ʻoku ʻikai ke ne fakamamafaʻi, hangē ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe Sīsū, e tala ʻe Sīsū ʻi Sione vahe 14, 15, kapau ʻoku mou ʻofa kiate au, te mou tauhi ʻeku ngaahi fekau. Veesi 23 pea tali ʻe Sīsū ki ai, kapau ʻoku ʻofa ha taha kiate au, te ne tauhi ʻeku lea. Ko e lea ʻa Sīsū, ko e lea ai pē ʻa e ʻOtua, ko e folofola ia ʻa hotau ʻOtua. Mou sio ki ai, ko e ʻOtua ē ʻoku tui ki ai e ngaahi siasi fakasōtoma, fakamamafaʻi e ʻofa ki he kau fakasōtoma, ka ʻoku ʻikai ʻofa ia ki he ʻOtua. ʻA e ʻOtua ko ē ʻoku ne ʻomai ʻene folofola ʻo talamai, ko e fakasōtoma, ko e fulikivanu, ko e fakalielia, ko e angahala, ʻe maʻu ke tafoki e kakai. Ka ʻofa pē ki he kau fakasōtoma, ka ko eni. Tau tala kinautolu ke nau fakatomala, nau tafoki. Koeʻuhi, heʻikai ke nau hao kinautolu, ʻoku tau taʻeʻofa, ʻoku tau fehiʻa he kau fakasōtoma, ʻikai ke tau tala ki ai e fakatomala. Ko e lea fehiʻa, ko e hate speech moʻoni ia. Hoʻo taʻetala ki he fakasōtoma ke fakatomala. Ko e love speech, hoʻo tala ki ai, tafoki, fakatomala. Koeʻuhi ʻoku tuʻunuku mai e houhau ʻo e ʻOtua. Mo heli, moʻoni ʻa heli. ʻI ai e fakamaau ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa e talanoa ko ē fefine naʻe maʻu heʻene angahala. Fakamai e kakai ni tokua ʻoku uki ʻaki ʻo te tau fai fakamaau ki he kau fakasōtoma. Koeʻuhi naʻe ʻikai ke fakamaau ʻe Sīsū e angahala. Naʻe talaange ʻe Sīsū ki he fefine, fefine, ʻikai te u fakamaau, ka ke ʻalu, ʻoua naʻa ke toe angahala. Ko e foʻi fakamaau ia. ʻA ia kapau tau pehē ʻoku sio ki he fakasōtoma, ʻoku ʻikai ke lava ha taha tokua fakamaau koeʻuhi ʻoku tau angahala kotoa pē. Ka fēfē ʻa Sīsū? ʻE kei tala pē ʻe Sīsū ki he fakasōtoma, ʻalu ʻo tuku hoʻo fakasōtoma. He te ke malaʻia ai, te ke tō ai ki heli, he tautea taʻengata ko ē ʻa e ʻOtua. Pea mou sio ki ai, kāinga, mou matoʻo mai mei he ngaahi siasi ʻoku tali e fakasōtoma, ʻoua te mou tui ki he loi, talamai te mou nofo pē kimoutolu, mou ngāue ʻi hoʻomou fakamoʻui, heʻikai te ke moʻui koe hoʻo ngāue ai. Koeʻuhi ko e siasi ʻoku ke ngāue koe ki he ʻotua kehe ia mei he ʻOtua ko eni ʻo ʻEpalahame, ʻAisake mo Sēkope, ʻa e ʻOtua ko e Tamai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tokoni mai ʻEiki.